Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama JPS, Pak Bos. Di sini JPS mancing sama Ndek lagi, Pak Bos. Mudah-mudahan kali ini ikannya mau makan, Pak Bos. Oke. Tonton terus dan jangan kemana-mana. Let's go. Di labok ke benangnya nyuan, sajen di labok ke benangnya nyuan, sajen di labok ke Ini Pak. Ini jaran gede aing kat ngaceng. Oh, ini rumpang. Sayangnya. Anjing. Itu. Katro butuh pula nih. Lauk kieu, ha? Asin, Pak Bos. Asin. Ikan asin. Hore! Juara, juara Pak Bos. Mantap. Aduh, ampun Pak Bos. Hari ini lelah sekali. Ikan nggak mau makan. Yang naik cuma ikan-ikan kecil Pak Bos. Tuh di sana. Lumayan lah. Sama kocolan udang. Hah? Ini kocolan udang Pak Bos. Anakannya. Aduh, galahnya nggak mau naik. Sepertinya video untuk kali ini saya tutup. Semoga terhibur dengan video-video dari saya Pak Bos. Dan besok rencana mau ke Redang. Kita cari udang sama baung bekso. Siapa tahu main di sana Pak Bos. Jadi kalau untuk kali ini videonya saya tutup sampai di sini aja.
Jangan lupa like, subscribe, dan share ya. Dan tinggalkan jejak juga di kolom komentar Pak Bos. Ya. Oke. Terima kasih banyak. Thank you for watching. And see you next time. Bye bye. Sinde juga udah mau pulang katanya Pak Bos. Oke, let's go pulang Pak Bos.